Хуымӕтӕг адӕймаджы цӕст цы нӕ ахсы, уый нывгӕнджыты къухы бафтыд ирдӕй равдисын. Сӕ куыстыты равдыст Сӕрдыгон ӕхсӕвты фынтӕ баиу кодта 15 зынгон нывгӕнӕджы. Се хсӕн Есенаты Ӕхсар, Юрий Побережный ӕмӕ Байцаты Людмилӕйы нывтӕ. Цавӕр рауад равдыст, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ахорӕнты алы хуызтӕ алӕмӕты рӕсугъддзинад, ирд ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кӕнынц фыццаг бакастӕй дӕр. Алы экспонаты цур дӕр адӕймаджы фӕнды ӕрлӕууын ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Аивады дунейы ис йӕхи гӕнӕнтӕ. Ахӕм равдыстытӕ нывгӕнджытӕн дӕттынц аивадон сӕрибардзинад. Цы нывгӕнджытӕ равдыстой сӕ куыстытӕ, уыдон уыцы нывгӕнджытӕ ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ бирӕ регионты хсӕн хуыздӕрты хсӕн уаиккой. Иуылдӕр сты тынг райдзаст, дӕсны арӕзт, сӕ сӕ ахады афтӕ зӕгъӕн ис. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Ам ис куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ ӕрыгон дӕснытӕ дӕр. 15 нывгӕнӕджы се сфӕлдыстад равӕрдтой Тугъанты Махарбеджы номыл музейы. Се ппӕт дӕр алыхуызон здӕхтыты нывгонд. Равдыст Сӕрдыгон ӕхсӕвты фынтӕ ӕнгомдӕр кӕны курдиӕтты. Хӕстӕгдӕр сӕ зонгӕ кӕны кӕрӕдзи куыстытимӕ. Сӕрдыгон фынтӕ схуыдтон. Ӕрӕмбырд кодтон нӕ зындгонд нывгӕнджытӕ, стӕй сӕ къахдзӕф фыццаг чи кӕна, ахӕм нывгӕнджытӕ дӕр дзы ис. Равдыстытӕ нывгӕнджытӕн ахсджиаг сты. Ӕлборты Лира ныв кӕны фараст азы. Равзӕрста йӕ фыды дӕсныйад. Равдысты адӕмы размӕ рахаста ныв сӕрмагонд техникӕмӕ гӕсгӕ конд. Фактурӕйӕ пайдагӕнгӕ сныв кодта йӕ мады. Если долго пронаблюдать, то можно увидеть очень интересные моменты, которые, с которым будет у зрителя резонанс. Для духовного развития человека очень важно посещать мероприятия и знакомиться с картинами, с авторами. Есть работы, которые я вообще вижу впервые, и они покорили мое сердце. Равдыст ахӕсдзӕн фӕззӕгмӕ, уый фӕстӕ та фӕлладуадзӕн бонты билеттӕм гӕсгӕ уыдзӕн Дзиуаты Земфирӕйы конд куклатӕ рамбулыны фадат. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.